One, una dey waste una energy to talk to me on social media. You are wasting your energy to spoil my name. You are wasting. Na so you say me go spoil my name one day before you come, your first pikin go die. I will be so many Nigeria will done here. I might not see me your name. So na so una go talk my word. Una go talk, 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 talk. Before you know small thing, your first pikin go die. Wa me nwa be me wa hon. Wa ize na me. Wa ga ize talo, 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 talo. Imi duri egogo me me you wa bo. I de do hwen ni wa. Wa azuo. Ugo na mwe ki aga ladia. Ebo ni me wu wa ya mure, wa ma mure. Wa ga mu ebo ni re ne. Ebo ni wa na imu ere ne. Wa you wa he media. Ekinu go na mwe ki ala di ama ko no ro wodo we group call. Wa ta wa do ta mame. Wa oria. Amo mo ge no mama. Well, beg una, what is the idea of the time? Well, 1 after 8, ima ye be rere zo bo be na. 1 after 8, of your buyer la wana, es no gbe me la wa. Wa woria, wa oho wa, wa ri palo wa wa zuo wa. Obe we dey back out. Eri ozuo kpa no we ri tali wo do. Ne gbegbegbe no we ko gbegbegbe no ma mi okpia no mu. Oni wa we ta lo ge wo wa wo do. Wa we ta lo ge. I was we so na we call eh. I am not responding to any of you guys. Na me be ugo one mama. Or son we gbe do no me. Or me me ada we gbe do ha ma we. I go know wetin I go tell you. I wait to my imi ame wa do ha ma we me me da. The problem iro wa bolo wa. Hi. Eru wa to ge ba gbon. This life, make I let una know, for this life, no get friend. E no get how person go take talk to una. Mona no reason am, mona no take am. If you take advice, advise yourself. No, mona no dey like let person dey advise una. Advise yourself. People wey advise me, na be the people wey go dey run their mouth for that side. So problem no dey. Abeg, for life, for your life, never you take advice from anybody. Advise yourself. Know what is good, know what is not good. Avoid bad thing. Follow good way. You understand? This life, don't ever in your life take anybody advice, because people who advise you will deny you tomorrow. Please, don't take anybody's advice. Advise yourself. Use wetin dey your mind take dey do something. Una hear me? I don see many things. You see that our association so, I see one, I see something. But me, wey all of una dey lie for head today, dey beat today. Wey una dey talk anyhow, dey talk trash today. I am still alive. I dey come back. So today money, e pass the one wey dem dey pay una for month. You hear me? Only today money, e pass the one wey dem dey pay una for a month. Wa worry I. Sakpana anware you wow. Owan agwere bunu waje wo doni asan bere no wa pe music wo wa wa wuyan gbo wa. Gbe o.